Aytma yesma, mreḥba yes-wen, azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, mreḥba yes-wen ar iɣimi n wass-agi, ar iɣimi n tmeddit-agi. Ass-agi nesɛa gma-tneɣ Muḥemmed Ḥamid Suɛad, ar tɣimi-agi ad nehder ass-agi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, balak ad nebdu aytma-tneɣ l'Algérie. L'Algérie ass-agi iḍelli texṣer contre l'Allemagne. Texṣer بصح avec un goût, ccɣel terbeḥ. Yani, awal tekfiḍ-t-id, texṣer avec un goût. C'est une équipe qui a combattu iḍelli, tessers ul-is, Muḥemmed, nwala-tt irkelli. C'est une équipe, yani, vraiment, i yessulin aqerru, c'est-à-dire, bac akken ad d-tiniḍ au départ. Bṣeḥ, Ḥamid, kini aṭas i d-yennan akkagi, aṭas i iferḥen, kini comme quoi tleɛɛeb l'Algérie. Bṣeḥ nekkini ccɣel c'est un goût amer à la fin, xaṭer je peux dire l'Algérie, on pouvait gagner. Nezmer ad nerbeḥ, nezmer ad nerbeḥ, lukan on avait osé, balak ad tt-id-nawi. Wagi d lfutbol, gma-tneɣ Salim, amek i d-yenna Ḥamid, ils ont très bien joué, leɛben s wul-nsen. Les 90 minutes-nni, ils ont eu des chances, même le côté de l'Allemagne, ils ont eu des chances. Mais aṭas ur llan ara wigad i yessnen lfutbol, ur llan ara ttraǧun le résultat-agi. Après 90 minutes, sma. Uẓamen les joueurs-nni, neɣ? Tazwara, Salim, ad wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nkum, ṣaḥa fṭur-nkum. Ad d-iniɣ ṣaḥa Remḍan akk i widak i ɣ-d-yettwalin. Akken i nwala, wagi d lleɛb, wagi d ddabex, l'essentiel, bien sûr, tebɛeɣ, amek ula d arraw d imecṭaḥ tebɛen lmatch, amek i tebɛen ana. Bṣeḥ, le dernier but, mais ẓriɣ belli Lezzayer tewwi-d le but, mais après sliɣ belli wwin-d le but, parce que ami walaɣ tewwi-d l'Allemagne deuxième but, umbeɛd nniɣ c'est bon. Xlaṣ, nexṣer, umbeɛd sexsiɣ. Nekni ad d-rreɣ kan ɣef makagi d-tenniḍ un goût amer, yani. Nekni, l'être humain, Salim, il est toujours comme ça. Yani, ad s-tefkeḍ ciṭṭaḥ, ad ibɣu aṭas. Nekni, au départ, nebɣa kan l'équipe nationale ad tɛeddi ar deuxième tour, c'est bon. Newweḍ ar deuxième tour, nlɛeb akk l'Allemagne, nebɣa ad terbeḥ l'Allemagne. Lukan di terbeḥ, nebɣa ad terbeḥ Fransa, et ainsi de suite. Mais nekni ad nehder ɣef iḍelli, comment qu'ils ont joué, yani, 120 minutes, yani, c'est la minute 1 armi la 120e minute, ils ont gardé le même rythme, le même. Surtout Ḥamid, balak llan kra les joueurs yuẓamen, waqila llan widak yellan yuẓamen. 16 i yuẓamen. Bac ad 16, akka i d-hedren, 16 uẓamen, bac ad teẓreḍ yiwen yuẓam, yani, di lɛeb akk akkenni, yani, je tire le chapeau. Tugad kan tura di Fransa, ma ffɣen-d les supporters, ad rẓen tiqriyas, wagi d lmuckil. Tura, ɛla kulli ḥal, hedren di Fransa, nnan belli le drapeau algérien est interdit di Nice, ils l'ont interdit. Interdit, hein. Akka sliɣ, ṣaḥ. Interdit. Interdit, ilaq ad t-id-tessufɣeḍ ar berra. Interdit ad t-id-tessufɣeḍ. C'est pas possible. Ah oui, bac akken manifestation-agi, neɣ ssuɣat-agi, neɣ walu, ẓran belli win yesserɣen takeṛṛust bla drapeau di ṣṣar, bla ma ad tesfer le drapeau-inek, tesserɣeḍ takeṛṛust, winna yaǧuz. Balak a Ḥamid, acu-agi yekcem, ad nuɣal direct ar tsertit. Balak yekcem di tsertit, surtout twalaḍ deg mi tt-yeṭṭef winna Lyamin Lmutaṭerrif. Balak, neɣ d acu? Winna d la. Muḥemmed Ddin, la vérité. Ok, supporter, supporter, بصح باش تفاضل، باش تسرقض، تخدم les dommages هكا، توض، تسمى les voitures les privées، تسرقض، يعني ما Ɛqil ara wagi Salim, yiwen ad iwali lbalun, mais timura akk lli sɛan lumuṛ-agi, tfehmeḍ. Mačči lḥaǧa tzemreḍ ad tseḥbseḍ, mais ilaq medden ad xedmen, medden ad xedmen, tsemma ccɣel, des rencontres anda xedmen sensibilisation bac medden ur ttruẓun ara, bac medden. Acu fehmeɣ, nekk surtout di Fransa, ttruẓun akkagi, sserɣayen tiqriyas, acu ssebba, fehmeɣ nekk. Ad k-d-iniɣ lḥaǧa, yani, lukan ad tkumpariḍ, a Salim, wigad i d-yeffɣen dagi, les Algériens i d-yeffɣen di tmurt-agi akk wigad dagi ffɣen-d, Kanada, ẓriɣ ffɣen-d, ttɛeggiḍen, kecmen s ixxamen-nsen. Ayɣer? Xaṭer la police, elle n'a pas intervenu. La police tbedd, teqqim, ad tafeḍ les Algériens ad ttdifilin, ad ceṭṭḥen, ad ttsuɣun, xeddmen ayen i sen-ihwan, la police, elle est là, u xlaṣ. Mais di Fransa, non. Di Fransa, tella tekka-s les gaz lacrymogènes, tella teṭṭafar, tella. Dɣa, alors, c'est eux qui ont poussé, yani, le supporter à agir de la sorte. Tezmer lḥukuma i yettpusin. C'est eux qui sont à l'origine des problèmes, des incidents. Ad nuɣal ar lmatch-nni, keččini a Muḥemmed, imi lmatch-nni xaṭer d Lmeɣreb. Amek teččiḍ Lmeɣreb-inek? Amek teččiḍ Lmeɣreb? Cwiya n ttmer, a xuya. Zdat la télévision. Neẓẓul, umbeɛd nruḥ ad nwali lmatch. Bṣeḥ arǧu-k a Salim, nekk nnan-iyi-d, semmeḥ-iyi, yeɛni. Seg yeqqar ciṭ n ttmer, nekk nnan-iyi-d fell-as, yeɛni. D akarṭun n ttmer. D akarṭun n ttmer. Nebda régime, a xuya Ḥamid, neɣ? Wagi d régime, d les dattes, d ttmer. C'est une occasion, Remḍan. Ttmer, tečča ɣer ttmer. Non, non, c'est, voilà, acu tečča ɣef lmeɛna. Yekfa lmatch, iruḥ ad tifun. Dinna mačči yekfa direct. Twalaḍ lmatch yusa-d nekkni dagi di Londres, yettaddan ɣef 9:25 akkenni. Twalaḍ Lezzayer yedden uqbel, ṣafi Lezzayer feḍren, bac umbeɛd walan lmatch. Llan, sûr, llan widak ifeḍren akka temtem, bac akken ad ruḥen qeɛden iman-nsen akk i wakken ad, mais bṣaḥ nekkni akkagi nsett nettwali ccɣel, neẓra ara yeɛni d acu nečča, tellement ccɣel nconcentré yid lmatch. Kemmini mi d-tessewweḍ lmakla, tessewweḍ-tt-id qbel lmatch, yeɛni tesɛiḍ le temps tessewweḍ-tt-id neɣ aqerru-m ɣef lmatch, tettxemmimeḍ ɣef l'équipe nationale? Ad k-d-iniɣ lḥaǧa, neɣ lmakla s-n-ddiḍ-is d-tewwiḍ i wergaz-im bac. La première des choses, déjà, tameṭṭut-im ad tbedd di tkuzint, ma twaliḍ akkagi tessusem, ça veut dire lmux-is ixeddem. Ah ouais. Nekki, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, sɛiɣ un pressentiment, ḥusseɣ belli ad texser. Subḥan Allah, wallah ḥusseɣ belli ad texser Lezzayer. Ẓriɣ ara tameddit-nni lliɣ cwiya, ḥusseɣ belli ad texser. Même hedreɣ yiwet d temdakelt-iw, nniɣ-as, tenna-k balak ad rebḥen, u nniɣ-as imagine lukan ad texser. Tenna-k ma tḥusseḍ, nniɣ-as wallah ɣir ḥusseɣ. Akka. Umbeɛd à la fin, mais après, umbeɛd mi nettwali lmatch, mi walaɣ amek i leɛben, ṣaḥ nugad, nugad, yeɛni, ad sen-markin. Mais bṣaḥ umbeɛd après ccɣel, nniɣ-as balak possible ad rebḥen. Surtout, wali à la fin lmatch-nni la yettru l'entraîneur-nni, usan-d sellmen fell-as. Halilhodžić, yeɛni, non, il a, Halilhodžić, yesbeggen-d, il a fait un bon travail, yeɛni. Ok, au départ, akked la Belgique, il y avait eu le problème-nni, la tactique-nni, mais par la suite, il a corrigé. Ur s-ǧǧan wala tani les journalistes neɣ nekkni. Ur s-ǧǧin ara si zik. Ar ass-agi, markan-as, uran di lǧernan belli Halilhodžić bqa ɛla xir. U c'est un petit peu quand même, un peu de respect quand même. C'est vrai qu'il a fait un bon boulot quand même, les jeunes-agi. Walaw tani, il faut dire, les joueurs-agi, la plupart kan d Iṛumyen, enfin, d Iṛumyen, yeɛni, lulen di Fransa, leɛben di Fransa. Bṣaḥ ma nekkni ɣer Slimani-agi-nneɣ, ilul-d ɣur-neɣ, Djabou-agi-nneɣ, Soudani-nneɣ, tsemma même les piliers n l'équipe nationale, lulen di tmurt, u ttṛebban di tmurt, u leɛben di championnat-nneɣ. Ça veut dire peut-être même nekkni championnat, zemren ad d-ssufɣen des bons joueurs, zemren, ma yella un bon entraîneur et les moyens qu'il faut, zemren ad xedmen lḥaǧa. Le football di tmurt, Salim, il n'y a pas eu de suivi. Nekkni nesɛa aṭas les grands joueurs di tmurt, ma twalaḍ en 82. Llan aṭas, mačči ḥaca wigad ad d-iban di l'équipe nationale. Nesɛa les joueurs di tmurt, acu-t, ulac une gestion. On a le problème de gestion, seulement en général di tmurt, ma nehḍer-d ḥaca f le football, le football ilaq des écoles. Zik yella le football déjà, tella l'école Lqebba, tella l'école n Nnehd, tella l'école n l'MPA, l'école CRB. Wigi llan sɛan des écoles lweqt-nni, Ɛeṣṣad yeffeɣ-d syin, Maǧer yeffeɣ-d syin, même la JSK tesɛa. C'est surtout Nnehd, Lḥudra, wigad-agi, c'est des clubs. Sma, on n'a pas travaillé, sma, pour développer le football en Algérie. Les stades-nneɣ mazal les tifs, mazal les stades, smit, le tartan. Ṣafi, Muḥemmed, tani, faut pas oublier, c'est l'image de l'Algérie, mačči ɣir le football. Kulci, gaɛ ihli, kulci, kulci. La gestion en général, c'est un problème. Mais lukan, par exemple, le domaine du sport, on pourrait le développer, mačči ḥaca le football. La boxe, le judo, la natation. Nesɛa les Algériens, les jeunes. Nesɛa téléphone, c'est sonné. Maɛlic. Nesɛa aṭas, aṭas, aṭas les jeunes, sma, qrib 70%, c'est 25 ans, mais 30 ans. Wigi tzemreḍ ad ten-tkecmeḍ dans tous les domaines. Mais acu, il y a pas une gestion. Ayɣer? Mi ara truḥeḍ, par exemple, ad tjebdeḍ l'équipe nationale, c'est pas les gens du domaine, zeɛma sportif, nihni i yettxemmimen, ad d-isawel un général, ad s-yini xdem agi, xdem agi, neɣ sekcem wagi, sekcem ara wagi. Wagi, ɛla kulli ḥal, daymen la politique ilaq ad tekcem di lfama. Wagi, mi ara twaliḍ, ad twaliḍ belli mačči ḥaca lfutbol umi xeddmen akkagi, yeɛni lukan ad twaliḍ les domaines wiyaḍnin, ad tafeḍ belli c'est ça, c'est ça, ayen l'état algérien. C'est ça, les gérants n tmurt-nneɣ. Donc, on a rien qui marche dinna. On aurait pu réussir dans tous les domaines, sur tous les plans. Nekkini, la question que je me pose tura, bon, atan tura le mondial yekfa, a Salim. L'Algérie tuɣal-d ar s axxam. Et après? C'est ça exactement la question. Tura ad ferḥen, les jeunes ad ferḥen ussan-agi, umbeɛd. Mazal la Coupe d'Afrique, waqila 2015 ad leɛben. Mi nehder f sport, c'est vrai, mdini, umbeɛd Lezzayer tura sani tleḥḥu. Est-ce que iban-d tana nleḥḥu, les jeunes-agi, qui va s'en occuper, lxedma ulac, mazal tura ad uɣalen tura naqal ferḥen, tura ad uɣalen s les visas, ad uɣalen ad ḥewsen f lviza, ad ḥewsen f les bateaux, bac ad ǧǧen tamurt. Tagi le vrai problème, neɣ ala? Surtout tura di Remḍan, twalaḍ mi rnan sselɛa, twalaḍ, normalement ki qqaren cehr ṛṛeḥma, cehr lɛibada, cehr, normalement aql-aɣ akk d inselmen, wagi, les commerçants-agi ilaq ad ugaden Rebbi, mačči kan les commerçants-agi nniḍen, même lmes'ulin nniḍen, ilaq ad xedmen kan rraqaba bac akkagi kul yiwen ad yizmir akkagi, ad yizmir ad d-yaweḍ akka lweqt lfaḍur, ad yečč akka talqimt lɛali. Neɣ xas akken d Azzayri, twalaḍ, yiwen ur yesɛi ara, yiwen d amerkanti, wayeḍ ur yesɛi ara, balak wa ad iseddaq i wa. Yeɛni, wagi d ccehr, akken qqaren, ilaq mkul yiwen ad itfekker gma-s, ma yella kečč i teččiḍ, yeqqim gma-k akken yelluẓ, am ticki akken Salim, Remḍan. Est-ce que kunwi tḥussem, yeɛni, tura lɛeqliya-agi, zeɛma, est-ce que gma-s yettɛawan gma-s, est-ce que ṣṣeḥ mazal di Lezzayer tagi ttemɛawanen, neɣ tura mkul yiwen chacun pour soi, mkul yiwen yettxemmim ɣef uqerru-s? Mazal, mazal. Tura, ma txemmem mazal, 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 walakin bac ad d-tiniḍ a Salim, mazal-itt am wakken tella zik-nni, ala, nekk ad k-d-iniɣ ur tt-mazal ara s winat-nni, s lḥerara-nni, s winat, truḥ, aṭas i ineqqsen seg-s. La vérité, nekk par expérience, ttwaliɣ comme quoi, mačči, ma mazal cwiya kan, xaṭer franchement, tura, lukan tettxemmim ɣef uqerru-s, même lbenna-nni n Remḍan am zik, ur teqqim ara, ur teqqim ara, yeɛni, tura, même entre les familles, twalaḍ zik ssehrat, wa yettruḥu ɣer wa, tura tenqes bezzaf. Surtout mi d-teffɣen akka la technologie-agi, mkul yiwen yecɣel d la télévision, mkul yiwen yecɣel d l'internet, wa yecɣel. Salim, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, barakallahu fik, tesmektiḍ-iyi-d s la technologie-agi. Tura Remḍan-agi, asmi akken i yebda, zik-nni nemsawal gar-aneɣ, netthenni, ṣaḥa Remḍan-k, ṣaḥa kda, ṣaḥa kda. Tura uɣalen lWhatsApp neɣ les SMS ad ak-d-ceggɛen. Tsemma Wa SMS ad teffeɣ, ad k-d-iceggeɛ yiwen, ma nekk, par exemple, ad k-d-iceggeɛ yiwen, ṣaḥa, ad tceggɛeɣ i 20 n lɛibad, s le même message, السلام عليكم. Voilà, voilà. Dɣa tuɣal d ayen at isem-is صلة الرحم, tenqes. Le contact humain. Le contact, barakallahu fik, le contact humain, layen irkelli, ad inqes. Wanect-agi ur ẓriɣ ara ma yella yuɣal-d ar la technologie, neɣ yuɣal am akka i d-tenniḍ keččini, wa yettqellib ɣef yiman-is kan, parce que lḥala ṣɛibet tura, donc bnadem ur sɛan ara lweqt bac akken ad qqimen, u ad hedren akked leḥbab, u ad hedren akked ufamil. Wallahu aɛlam. Acu ad d-tiniḍ a Mḥemmed? Acu ad d-iniɣ, tamɛict daɣen tewɛer cwiya, Ḥamid. Les gens sont dépassés. Ad tafeḍ yiwen, par exemple, meskin ixeddem, yesɛa la famille ur yelḥiq ara. Lukan ad iruḥ ad d-iẓur une autre famille, ilaq ad iruḥ ad sen-yawi cwiya, ad sen-d-yeqḍu, tout ça. Des fois ad yessetḥi, ur yesɛi ara, akken ur ttruḥuɣ ara. Il y a beaucoup de... Netta bṣaḥ, d acu i d-yenna ddin, ma akka i d-tenniḍ akka keččini, je profite pour te poser une question. Ma yella ddin, d acu i d-yenna ddin deg wannect-agi? Yadra tu es obligé, ma ara truḥeḍ ad tawiḍ, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara? Mais sani tleḥq lɛeqliya n ddin, ma nseqsa tagi n ddin, ad nseqsi ma medden ad ttxemmimen ddin. Yella wawal-agi, semma ccɣel, semma kečč ad tḥesneḍ ḍḍen d gma-k neɣ d weltma-k, ad tesɛuḍ ḥusn ḍḍen. Ma nettxemmim ḍḍen, akin atan yusa-d ur d-yewwi ara, neɣ ifassen-is, yekcem-d akken-nni, tfehmeḍ? Ifassen-is. Lukan tura awal-agi d-tenniḍ, mi ara nerwel si ddin nekni. Mi ara nerwel si ddin, i iḍerrun leḥwayeǧ-agi, ulac lqanaɛa, ulac anwa ara k-ifehmen, tfehmeḍ. Mi iḍelli nella nettqeṣṣir akked yiwen mi ɣ-d-isawel di lḥiṣa-nni d-nexdem iḍelli, yenna-yak, wagi gma-tneɣ Akli neɣ gma-tneɣ Ṣaleḥ, hedren-d akk la même chose. Yenna-yak ilaq ad tili ṛṛeḥma, la solidarité, afus deg ufus. Ilaq ad ilin lǧemɛiyat-agi, timejmaɛin-agi ara ttxemmimen, ad jemɛen medden. Sma ur ilaq ara ad terǧuḍ lḥukuma zeɛma bac ad k-d-tefk di leḥwayeǧ-agi. Zik llant tijemɛiyin-agi, par exemple, ma ixuṣ yiwen, ad as-yini flan ixuṣ, atan tura ad d-ilḥeq lɛid, ilaq ad s-nawi lḥeqq-is. Llan ttemsafar, rran afus deg ufus. Tura, amek i k-d-yenna Salim, telḥeq nafsi nafsi, kul yiwen iman-is. Ayɣer? Parce que la pression n lḥayat, le style de vie ibeddel, la technologie, amek i d-tenna weltma-tneɣ Suɛad. Ulac, ilaq lḥaǧa akka tawɛiya, nekkni madabina, ddurus-nni n zik, cwiya n lmawaɛiḍ-nni, ruḥent ukelli. Ruḥent, d ayen i yeǧǧan. Même, il y a des autres, tsemma lḥaǧa yelhan, lḥaǧa i d-iban di Remḍan-agi, ad tuẓameḍ cwiya, d ttarawiḥ-nni d aḍin. Lḥaǧa nniḍen, pourtant Remḍan mačči ɣir ttarawiḥ, mačči ɣir ad tḥebseḍ ur tettetteḍ ara, ur tettetteḍ ara. Mais llan leḥwayeǧ nniḍen, aṭas. Remḍan yesɛa lmeɛna nniḍen ameqqran, l'humanisme-agi, daɣen, l'insaniya-agi, ad tili, ad txemmemeḍ deg gma-k, ad tḥadreḍ deg gma-k. Nekk cfiɣ zik-nni, mačči zik, yeɛni aṭas, mais ttawin-d même wigad-nni, zeɛma wigad yesɛan ara anda ččen, acu ttawin-ten s ixxamen, sɛan petite cour di berra, ččen, ad asen-nefk lmakla, ččen, nejmaɛ akka. Bṣaḥ tura ulac la confiance-agi, ulac l'humanisme-agi, ulac. Zik ttaken, yeɛni, yiwen ad d-yesbak lḥaǧa, ad yefk i lǧar-is, lǧar-is ttaken akka gar-asen. Nekkni d acu nettwali dagi, a Salim, dagi, imi nettɛaci nekkni di lɣerba, nekkni akka ttwaliɣ llan wiyaḍ, par exemple, les Pakistan, mazal ṭṭfen lɛada-nni. Mazal ar tura, ccɣel ttwaliɣ wa yettak i wa, wa même ma d-yaweḍ lɛid, nekkni, les Algériens, non. Truḥ, iwacu iruḥ, wacu ur ẓriɣ ara iwacu. Mazal xeddmen dagi, aytma-tneɣ Suɛad, llant des mosquées, ttruḥun les Algériens, ttemlilin, ttemjamaɛen. Les familles gar-asent, wagi ad d-iɛreḍ wagi de temps en temps. Ɛla anna twalaḍ rythme n tmurt-agi, mačči lḥaǧa i isehlen, surtout tagi di lɣerba, tameṭṭut ma tesɛa arraw-is, yaḥlil, ulac la famille. Ulac yemma-s, ulac weltma-s, ulac, c'est très difficile. Ilaq nettat ara yawin arrac-nni leqraya, nettat ara ten-id-yerren, nettat ara yessewwen, urgaz atan deg ubrid ay ixeddem. Yewɛer lḥal, mačči lḥaǧa i isehlen. Surtout di lɣerba tagi, ma tleḥqeḍ ad d-temlileḍ avec une autre famille di Remḍan, ḥebb yeqqel, lḥemdulillah, tesɛiḍ cwiya n lweqt. Ih, axaṭer Ḥamid. Ṣaḥ, ṣaḥ, c'est... Bṣaḥ ma nehder ɣef Remḍan di lɣerba dɣa terwi akk, tsemma di mouvement akk. Mačči, au moins di tmurt, tella cwiya rriḥa-nni n Remḍan, tella cwiya rriḥa-nni. Yella, dagi ur tettwaliḍ ara. Dagi ur tettwaliḍ ara. Dagi ur tettwaliḍ ara. Dagi, dagi la ttruḥ, ilaq ad truḥeḍ ɣer temnaḍt anda llan inselmen, anda llan arraw n tmurt, akka. Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa. Cwiya qelbellu, cwiya smi ad temmektiḍ rriḥa-nni, ma ulac, ulac, ma. Ma ulac aɣilif, di tmurt, d acu i iḍerrun di tmurt n Lezzayer, di Remḍan, twalaḍ lɣaci, gar-asen, ad truḥeḍ akka transport, ad tafeḍ teččur akk ddunit, ad truḥeḍ ɣer umarci, lɣaci akk, wa iṭebbiɛ akka, tikwal ttemčačawen gar-asen. Yeɛni, d acu-agi nekkni nebɣa ad nweɛɛi lɣaci i wakken mkul yiwen, xas akken yiwen ur tessineḍ ara, bṣaḥ d gma-k, akken qqaren, axi fillah. Ilaq ur yettili ara akk wanect-nni, surtout di ccher ṛṛeḥma. Ur ẓriɣ ma dagi la tṛumarkim d acu i iḍerrun di Remḍan di tmurt n Lezzayer. Ccher ṛṛeḥma-agi, bṣaḥ ma yella les bagarres zik ulac aṭas, di Remḍan i yettqewwel, ccwal yettqewwel, ad t-id-tucḍeḍ ad k-id-iwet, ɣef wacu xaṭer, meskin yettarǧu melmi d lmeɣreb, u lgaz-nni s aqerru, u ma d les bagarres, u tsemma wagi daɣen c'est un problème. Tella lḥaǧa nniḍen. Wagi c'est des conditions, kul yiwen liḥala-ines. Illa yiwen, par exemple, ça dépend. Ça dépend la personnalité n bnadem, a Salim. Yettɣlab-iten Remḍan, xaṭer des fois, amek? Yettɣlab-iten, mačči, des fois, par exemple, yiwen yesɛa l'habitude, mačči akk wigad yettkeyyifen, par exemple, ur ttaṭṭafen ara iman-is. Yezmer yiwen, par exemple, ddexxan ad t-iqelleq, yella yiwen lqahwa tqelleq, mi llan wigad yettaṭṭafen iman-nsen. Ayɣer? Parce que tella la personnalité n bnadem. Keččini d la personnalité. Xaṭer nwala liḥalat, par exemple, ad tafeḍ yiwen yesɛa un caractère n leqleq, akka, netta d imqelleq. Ad d-ilḥeq Remḍan-nni, normalement, c'est une occasion, ad s-yini nekkini ttqelliqeɣ, amek ara beddleɣ iman-iw di Remḍan? Nekkini ttkeyyifeɣ, amek ara beddleɣ? Nekkini ttesseɣ 20 n leqhawi, amek ara sneqseɣ di Remḍan? Leḥwayeǧ, bien sûr, Remḍan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ak-yini, صوموا، صوموا تصحون, Allah subḥanahu wa taɛala yaqul-ak, أن تصوموا خير لكم. Tsemma ccɣel yiwen mi ara yuẓam d lxir d ameqqran. D lxir, ayɣer? Aṭas n lfawaid. Mačči ḥaca yiwet. Non seulement i bnadem, non seulement i wexxam, la cellule, l'environnement i yellan zdat n wexxam, et la société en général, kullec. Mais ad thedreḍ ur tḥebbseḍ ara, xuya Salim. Bṣaḥ nekkni tuɣal mačči d yiwet lḥaǧa, ma arǧuk daɣen, il faut pas daɣen nesrusu kullec ɣef Remḍan. lḥaǧa i yexdem lɛebd, ad s-nini iɣleb-it Remḍan neɣ lḥaǧa. Yeɛni, il faut voir les conditions de vie, anda akka ara yettɛici uǧazayri-agi. Ma ad iffeɣ ṣṣbeḥ, ad iruḥ ar umarci, ur yettaf ara ayefki, ur yettaf ara agdis, ma yufa, ma akka i d-tenniḍ, ad yaf les prix udin. Alors daɣen, annect-nni, xas ma ur tuẓameḍ ara, annect-nni ad k-yessali deg winat, ad k-yessali les nerfs, annect-nni ad k-yerr ur tettxemmimeḍ ara am akken i ilaq ad txemmeḍ. Donc, nekk, je pense daɣen, mačči kulci d Remḍan, Salim. Kma Suɛad, par exemple, kmi tɛaceḍ di Lezzayer, tɛaceḍ di tmurt, u tɛaceḍ dagi daɣen, di Remḍan, acu tḥusseḍ lḥaǧa n différence par rapport deg uxxam-im? D acu txuṣṣen? Txuṣṣ sur la famille. Premièrement, la famille. Deuxièmement, lḥaǧa lemɛawna, dagi tameṭṭut, ma tekcem tkuzint, teẓriḍ di Remḍan, xdem aya, xdem aya, xdem aya, ilaq afus nniḍen ad k-iɛawnen. Surtout, nniɣ-ak-d lḥaǧa-agi, tagi la famille txuṣṣ mliḥ. Parce que di Remḍan, leḥlawa-ines akkit, imi ad d-nejmeɛ ɣef ṭṭabla, ṭṭabla teččur. Imir ad tḥusseḍ vraiment, yeɛni, d Remḍan. Mi kunna akkagi petite famille. Acu ad d-niniḍ deg wawal-agi, a Muḥemmed? Yenna-k, ilaq ṭṭabla teččur. Wagi, c'est un problème, nekkni, axaṭer meɛrufit, nekkni mačči s Lezzayriyyin, s les musulmans, yeɛni, ṭṭabla ilaq ad teččur, bac ad yili, bac ad lweqt n lefṭur, wagi, aṭas i d-heddren, yeɛni, d lɛibada, mačči d lmakla. Tagi i d-nenna, thedder ɣef la famille, mačči ɣef... Xaṭer daɣen ṭṭabla, slan kini, ad txedmeḍ كاع أنواع الأكل، أربعة، خمسة les plats. Tgaspin medden aṭas. Un plat, deux plats, ومن بعد هذا تدقرض، وكذا. Han sersen-d iǧernan a Salim ussan-agi, qqaren ssewwayen-d 50 melyun les baguettes i nnhar. Tqirren ar la poubelle 20 melyun. Qrib nnefs, yeɛni, wagi d aɣrum kan a Salim. Xellina tura les autres plats mi ara tt-ssewwayen. Donc, tsemma ttɛemmiren ṭṭabla s uɛebbuḍ-nsen, umbeɛd mec ad as lmakla. Meɛna mačči akk i ttdeqqiren a Salim, mačči akk i. Mačči tura d nekkni. Tella ḍḍahira-agi. Tella, tella. Mačči parce que tella ḍḍahira-agi, ṣaḥ, mais anwa ara iḍeqqren a xuya Salim? Non. Mačči d yiwen, par exemple, i yesɛan taxriṭ-is, ad iḥac ayefki, aɣrum, cwiya n lxeḍra. Ṣaḥ, même wallah, même slan kini wigad yesɛan ara, ur ttsellifen d iṣurdiyen bac ɣir ad ɛemren ṭṭabla, baɛd ara fan ḍeqqren lmakla. Tella dagi, malheureusement, tella. Mačči akk, mačči akk. Nekkni, nekkni. Wacu yiwen ma iruḥ ad d-iqḍu, yettcehhi. Lḥaǧa i iwala, yiwen illuẓ, bien sûr, lḥaǧa i iwala, yettcehhi, ṣafi, aɣ-d aya, aɣ-d aya, aɣ-d aya, ubeɛd, yeɛni, Remḍan, qqaren-as déjà Remḍan n lxir, yettawi-d, frigidaire yezga iɛemmer. Twalaḍ ma ifak Remḍan, tafeḍ frigidaire. Mec Remḍan, ma tebḍaḍ ad tekkseḍ, ad tawiḍ les dattes-inek, ad tebḍaḍ ad tesɛiḍ, ma tesɛiḍ acebbub, ma tesɛiḍ acebbub, Remḍan, akken i d-tenniḍ kečč a Salim, mačči d Remḍan n lmakla. Remḍan n lɛibada daɣen, am akken i d-tenniḍ, yiwen ilaq ad t-yesteɣel di lɛibada, di lqiraat n Lqur'an, swa nniɣ-ak-d di ṣṣadaqa, ad twaliḍ gma-k ma d agla ur kečč ara. Yeɛni aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Mada bina ad ilin akkagi, widak ara iweɛɛin akkagi, widak yessnen imusnawen akkagi n ddin, ad d-hedren, u ad hedren i ccɛeb, i wakken ad ṣumen, yeɛni akken ilaq, mačči kan ɣef lmakla. Mačči kan ɣef lmakla. Nekkni d'ailleurs iḍelli, wala ar iḍelli, seqsaɣ weltma-tneɣ Ḥayat, justement, nniɣ-as, d acu i d-tessewweḍ, tenna-yi-d, et tout, tenna-k, tessewway. Tenna-k, ben, tessewway weltma-tneɣ Ḥayat. Tessewway. Tenna-k, ben, imensi ur nečči ara, c'est-à-dire lefṭur. Bnadem ur yečči ara akken ilaq. Tenna-k, mais azekka ur ttessewwayeɣ ara. C'est très bien. Tsemma ad tečč ayen i yellan, yeɛni ur tḍeggir ara. Normalement, les Algériens, c'est ce qu'on doit faire. Mačči kan les Algériens, inselmen, c'est ce qu'on doit faire. Mais ça, des fois, nekkini ccɣel iḍelli ččiɣ lmakla-nsen d iḍelli. Wallah, i d-ɛjib ara aṭas, ččiɣ-tt, yeɛni, la ɣaleb, ulac lḥaǧa nniḍen. Obligé, ncallah kun tsell ara tmeṭṭut ɛla kulli ḥal. Sinon, akken akkagi ulac كاع lmakla, ma azekka tameddit, swa ma neqcem ṣaḥ. I lbak. Assan-agi, ncallah, ad sen-d-fken résultat lbak. Le stress, akked Remḍan. Est-ce que keččini tesɛiḍ ṭṭbib, Allah ibarek, Ccix Muḥemmed. Est-ce que Remḍan yessernu le stress? Yeɛni ma yella stress qbel Remḍan, est-ce que di Remḍan, à cause ur teččiḍ ara, testresseḍ encore plus ɣef le corps-ines, atan? Au contraire, amek i k-d-tenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣumu taṣiḥu. Remḍan akk d lxir, tesɛiḍ stress neɣ stress, Tsemma wagi ad yenqes, ad tneqseḍ. Tsemma le stress, tu vas le contrôler encore plus, non ? Bien sûr, parce que il y a des mécanismes physiologiques au niveau de l'organisme. Donc, mi ara yečč bnadem, kullec ad iḥerrek, tfehmeḍ? c'est le système digestif, ad bdun, par exemple, la production, basmit, les enzymes, la production même au niveau système nerveux périphérique neɣ central, amek i s-qqaren, les signaux électriques, ni tout ça. Donc, même le cerveau-inek, sma aqerruy-ik, ad ixemmem, il fait des efforts, donc il y aurait plus de stress. Donc, l'estomac-inek, neɣ le digestif-inek, mi ara yesteɛfu, il est relatif par rapport à tous les systèmes di bnadem, tusemma, même les autres systèmes ad neqden ad steɛfu. Ur tesɛiḍ ara lweqt ad testresiḍ neɣ, tfehmeḍ? Surtout quelqu'un, wigi ixeddmen le sport, xeddmen la méditation, ttẓallan, xeddmen lɛibadat, ad ternu stress ad iruḥ, parce que tella lḥaǧa, par exemple, i irennun le stress di bnadem, xaṣatan le cortisol, l'adrénaline, tout ça. Chaque fois tettqelliqeḍ, chaque fois wigad alin deg idammen. Donc lḥaǧa tamecṭuḥt-agi ad tceɛl deg-k. Donc Remḍan d ccher anda bnadem ad ikalmi, d ccher anda bnadem akk leɛṣab-ines. C'est pour ça. J'avais aqerru comme quoi ḥaǧa nniḍen, comme quoi déjà tuẓameḍ, plus le stress nniḍen ad tesṭerḍqeḍ, mais plus ma d-hedreḍ ɣef la glycémie, d-hedreḍ ɣef la glycémie, tsemma ccɣel, l'insan i yellan normal, mačči les diabétiques, ad tili, ad tnormalizi, tfehmeḍ? Donc, ur tleḥqeḍ ara l'état hypoglycémique, anda ara tettergigiḍ weḥd-k, ad tqellqeḍ. Ɛla ḥsab i nettwali. Wagi c'est un autre cas, les diabétiques. Ɛla ḥsab i nettwali, c'est le contraire, neɣ xaṭi, tikwal, winna yuẓamen, ad k-d-yini ur d-hedder akk yid-i, nekk aql-i uẓameɣ, qeɛɛen belxef, ad truḥeḍ ɣer wayeḍ yuẓam, ad tafeḍ bien kina Remḍan yeffeɣ fell-i, je me sens très calme, mi ara ččeɣ ttqelliqeɣ, mi ara, tfehmeḍ? Ṣaḥi, ṣaḥi. Donc, Remḍan, c'est un mois anda bnadem ay irebbi iman-is. L'éducation, mačči, axaṭer chaque personne tesɛa des facteurs, kul yiwen comment qu'il est fait, kul yiwen acu les facteurs i t-yettqelliqen, aṭas, mais Remḍan mi ara d-yas d lxir, kulluhu xir. Surtout lukan ad tdéveloppiḍ à l'échelle individuelle, tsemma الإطار الفردي, yiwen ma yili weḥd-s, acu lxir ara k-d-yawi, la famille, l'environnement, l'entourage-inek u الأمة بأكملها. Ma mačči lḥaǧa ara tderseḍ, déjà من الناحية الصحية, lukan ad d-thedreḍ ɣef Remḍan, Remḍan مع الجهاز الهضمي، رمضان مع الجهاز المناعي، le système immunitaire، رمضان مع الجهاز العصبي، رمضان مع الجهاز cardiovasculaire، ul akked le système, ur tḥebbseḍ ara. Tani Remḍan, Remḍan akked le cholestérol, Remḍan akked sskeṛ. Mačči d yiwet lfayda kan. Xir, xir, lxir d ameqqran, ha? Ilaq wagi dagi lfayda, tagi ilaq ncallah dagi lmeɣreb tis snat, ilaq ad nexdem ncallah, bac ad nesbin exactement acu yesɛan lfayda i yesɛa Remḍan. Bṣaḥ tani, parmi lḥaǧa négative di Remḍan, lxedma, tenqes lxedma di Lezzayer, lɣaci ɛeyyun, u lxedma, nek ɣer azɣan d ɣer akkenni, nek niveau lxedma di tmurt, ay yettaken les efforts bac les sociétés-agi ixeddmen akka di ccarikat ixeddmen, bi ttenqas jusqu'à 80% lxedma. Ɣef acu? Xaṭer Remḍan, medden feclen akk, medden kecmen s axxam, c'est des zombies. Tura nekni ɣer nettxemmim, nekni nettxemmim s la logique, 1 plus 1 égale à leḥwayeǧ-agi n Allah subḥanahu wa taɛala. يقول لك: "وإن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء." Keččini, par exemple, lukan ad twaliḍ rrizq-agi, belli s lḥila-inek ara d-yettas, zeɛma ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ zik ad txedmeḍ kاع wagi, ad nhedder ɣef Remḍan, mačči ɣef les jours, parce que mačči ḥaca Remḍan. Wagi ad d-yuɣal, smain autre, excuse-moi, c'est une population dynamique, nekni nettḥerrik. Donc, Remḍan cahr lbaraka ma d-ilḥeq, mbeɛd nettaf ssebbat-agi zeɛma ulac la production, ulac asmi. La lbaraka, Allah subḥanahu wa taɛala, mumkin même ma tfecleḍ di Remḍan-nni, Rebbi yefteḥ ɛlik, lukan txedmeḍ keččini 24 saɛa, ur d-yettaz ara rrezq. Hada walik d ameqqran. Semḥ dqiqa kan, aytmaten, aysetma, nruḥ ar usebda amecṭuḥ, aḥric-nni amezwaru yekfa, ad nuɣal ɣur-wen mbeɛd, akken ṣaḥ. Merḥba yes-wen, azul fell-awen aytmaten aysetma, merḥba yes-wen ar uḥric wis sin n wahil n wass-agi, ar iɣimi n wass-agi n Remḍan, ad wen-d-iniɣ ṣaḥa fṭurkum encore une fois, aytmaten ad nkemmel awal i d-newwi, bɣiɣ ad nehder cwiya ɣef Remḍan ussan-agi, nenna-d yeɛni Remḍan, qqaren ccehr lɛibada. Ccehr lɛibada, ccehr lɣufran. Kenwi, yeɛni, amek tettwalim, amek ilaq ad tili lɛibada, nekkni s les musulmans, ilaq ad nprofiti di Remḍan-agi. Kečč, a Ḥami, par exemple, amek tettwaliḍ ilaq Remḍan bac ad tprofitiḍ pleinement, amek ilaq ad yiwen ad iɛbed Rebbi lɛalamin di Remḍan-agi? Barakallahu fik, wagi, yeɛni, c'est une très bonne question. Ayɣer? Parce que aṭas n medden i iǧeɛlen Remḍan ad d-ikker ṣṣbeḥ ad yuẓum, ur isett ara. Tama ad yettxemmim d acu ara d-yawi bac ad t-id-isers di ṭṭabla, tameddit ad yerẓ lmeɣreb, c'est bon, wagi d Remḍan. Ma ad isergeɛ la nuit, ad ilɛeb ddama, barakallahu fik, ṣṣbeḥ, ma ad yeṭṭes. Barakallahu fik. Alors que Remḍan, c'est contrairement ɣef annect-agi. Remḍan d acu-t? Remḍan d ccehr, am akka i d-tenniḍ keččini, ccehr lɛibada, ccehr lɣufran, ccehr lmeɣfira. Linsan, ma yuẓum, ad yuẓum non seulement s uɛebbuḍ-is, mais ad yuẓum même s lǧawariḥ-ines. Ilaq yettaqi Llah deg yiman-is, ur ilaq ara ad yeskiddeb, ur ilaq ara ad yexdeɛ, ur ilaq ara, umurat-agi irkelli, ilaq ad irebbi iman-is fell-asen. Nekkni, am akka i d-yenna gma-tneɣ Muḥemmed Lina, Remḍan yettak-aneɣ-t-id Rebbi, c'est une occasion bac akken ad nxeddem iman-nneɣ, a Salim, ad nettkuriji iman-nneɣ. Mi ara nwali nesɛa un défaut, ma twaliḍ iman-ik tura ar lemri, ad tmuquleḍ, ad tebduḍ ad tṣeggimeḍ iman-ik di lemri. Remḍan, c'est la même chose. Remḍan, ad twaliḍ iman-ik, bon, d acu les défauts i sɛiɣ, atan Remḍan ad d-yas, sɛiɣ ddexxan, sɛiɣ, par exemple, ccemma, sɛiɣ ayen at isem-is ssehzayeɣ, ur ttẓallaɣ ara di lweqt, sɛiɣ kda. Ahan ad d-yas Remḍan, je vais essayer par tous les moyens, seg wass-agi, ad rebbiɣ iman-iw ɣef annect-nni. D annect-agi ay yeǧǧen lɛebd, yeɛni, neɣ acu d-tenniḍ, a Suɛad? D ṣṣeḥ, yeɛni, ad d-rnuɣ ɣer wawal-ik, a Ḥamid, mi d-tennam Remḍan, d lɛibada, en plus, inek ɛitqun min nnar. Teẓriḍ win ara t-yuẓumen akken ilaq, ccher kamel, ad s lḥasanat, kul, am ticki ddnub-is akk ad ruḥen, ddnub-is akk. Ṣafi yiwen, yeɛni ccher, yiwen ad isupporti ccher. Yeɛni, ad k-d-iniɣ, Rebbi sebḥanu yefka-d ccher-agi, surtout yers-d deg-s Lqur'an Lkarim, tella deg-s laylat 27, yeɛni ccher ɛaḍim. Mačči ur d-neqqar ara kan di Remḍan ad txedmeḍ lɛibada, Remḍan ara tẓalleḍ di lweqt, neɣ i Remḍan ara teɣreḍ Lqur'an, neɣ mačči, llan aṭas n medden i ifehmen akka, nnan-ak, llan tid i d-iqqaren, ad d-yaweḍ Remḍan ad bduɣ taẓallit, neɣ ad d-yaweḍ Remḍan ad xedmeɣ lḥiǧab. Mačči akkagi, lɛam kamel, 12 n ccher, lɛibada, Rebbi sebḥanu yefka-aɣ-id ɣer ddunit-agi i wakken ad t-neɛbed. Tagi awal-agi d Suɛad, tesmektaḍ-iyi-d ɣef lqaḍiya-agi, aṭas i yettẓallan di Remḍan, bṣaḥ après Remḍan, yeɛni, ttenqas cwiya lɛibada-nsen. Keččini a Muḥemmed, amek nnaṣiḥa yiwen, kini, au moins ad profiter di Remḍan, puisque di Remḍan ad tqerreb Rebbi lɛalamin, umbeɛd ad yesḍeɛf liman, umbeɛd ad yerǧu 11 n ccher, umbeɛd ad d-yas Remḍan, daɣen ad yessali liman-ines. Ḍḍahira-agi, comment on peut la traiter, amek tettwaliḍ keččini lqaḍiya? Tura, ccɣel, amek, lqaḍiya-agi, ccɣel, ad tuɣal ar ddin, a gma-tneɣ Salim. Yiwen ilaq ad yeḥfiḍ ddin-ines, ad iɣer ddin-ines. Acku wagi yesteqsa, ur yesteqsa ara, ilaq ad yesteqsi ahl n tmusni, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ilaq ad yesteqsi wigad i yessnen. Ma llan wigad i t-yessnen bien, bien, ad t-neṣḥen. Par exemple, ccɣel ma iwala-t di Remḍan yettẓalla, ad s-yini, ma ca Allah, tusiḍ-d bien, menna ad t-icejjeɛ. Mbeɛd, ad s-yessefhem belli ur ilaq ara ad yeḥbes, tfehmeḍ? Balak, donc, ma yella wigad i d-yettasen, ur ttafen ara un support, balak, ur ttafen ara tani wigad i yettẓallan, sɛan l'habitude ad ẓallan, ilaq d ccɣel-nsen, lmuhimma-nsen, bac ad syin ad hedren akked wigad i d-yettasen d ijdiden-agi, pour ad sen-d-warin, comme quoi, ṣṣalat-agi neɣ lɛibada-agi, si Rebbi lɛalamin, ma tessneḍ di Remḍan, tessneḍ tani ilaq ad tessneḍ après Remḍan, Rebbi tessneḍ, i tḥemmleḍ di Remḍan-agi, d Rebbi le même i yellan après Remḍan, Rebbi-agi tettɛebbiḍ, neɣ Lqur'an-agi teqqareḍ-agi di Remḍan, huwa c'est le même Qur'an i yettilin après Remḍan, neɣ ala ḥaǧa, Amin, nisma. Bien sûr, bien sûr, wagi d lḥaǧa yelhan, parce que nekkni neẓra, a Salim, mačči ḥaca di tẓallit, di n'importe quel domaine, mi ara tebduḍ lḥaǧa-nni d ajdid ur tessineḍ ara, ad k-d-tas tewɛer, ad k-d-tas, yeɛni, twalaḍ c'est un domaine d ajdid ɣur-k et tout. Nekkni neẓra belli taẓallit, yerna-yas cciṭan ɛlih lleɛna, yeɛni amek i ixeddem i lɛebd, bac akken ad yessefcel fell-as. Donc, awal tekfiḍ-id keččini, ilaq un entourage, yeɛni ara iḍuren, ilaq d nnas, yeɛni ad ḍuren i urgaz-agi, wagi, neɣ i tmeṭṭut-agi i ikecmen ar ddin d tajdidt, neɣ i yebdan ad tettẓalla d tajdidt, bac akken as-ǧǧen, yeɛni, tous les jours, ad tesɛu ayen at isem-is, liman-ines toujours di le même niveau. Maca ass-agi, rahi ma sha Allah, neɣ rahu ma sha Allah, 3, 4 jours après, tafeḍ iruḥ deg-s tiǧi. Anwa d-yinin amek nekkni s Leqbayel, amek nesɛedday Remḍan deg udurar, kecma yiwen yezmer ad d-yeḥku, kecma n expérience, amek xeddmen deg udurar di Remḍan, neɣ ulac ḥaǧa spéciale n zik? Yeɛni, am nutni am wiyaḍ, neɣ xaṭi, am nutni am wiyaḍ, sɛan Leqbayel, neɣ mačči am wiyaḍ. D acu, par exemple, ini-yi-d. Neɣ cwi-d Rebbi, xaṭer Leqbayel nesɛa taddart-agi, taddart tesɛa tanejmiɛt, tesɛa, ttemsefhamen. Tura balak les habitudes deg iruḥen, bṣaḥ tura, ɛla kulli ḥal, di tuddar akked temdinin, yettili lxilaf, yettili winna. Mais nekk ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ a Salim, nekkini kkreɣ-d di temdint, ur ẓriɣ ara, yeɛni, amek i xeddmen akkagi d Muḥemmed, ma yezmer ad aɣ-d-yini. Ulac ḥaǧa. Ttrusun-d, Remḍan d Remḍan, c'est la même chose. Non, je peux Mais bṣaḥ tella yiwet lḥaǧa d acu xeddmen. Bien sûr, ttruḥun, llan lmasajid aṭas, ad truḥeḍ ɣer temnaḍin idurar, teččur s lmasajid, ttẓallan ttarawiḥ. Umbeɛd llan wigad ay iẓallen ad iruḥ, yeɛya ad iruḥ s axxam, wiyaḍ agi ad nruḥ nleɛb cwiya ddumina, nleɛb cwiya s llatay, tfahmeḍ, xeddmen lqahwi spécial akkagi, leɛben ddumin, leɛben ttqeṣṣiren akkagi. Llan aṭas widak, surtout widak yettɛicen di Alger, akk i qqaren Leqbayel ur ttuẓumen ara, neɣ widak yettilin, ad d-iniɣ, llan aṭas i yettuẓumen, aṭas i inselmen, llan quelques-uns kan, kagi balak, ẓriɣ ara amek, mais bṣaḥ widak ilaq-asen ttawɛiya. Suɛad, wigad ur nettuẓum ara partout llan, zeɛma, yani, ad teffeɣ si Ḥamid, lɛam li, isem-is ilindi, imi ffɣen di Tizi Wezzu, bdan akken i setten, kisen. Ur sɛan même pas lqima bac ad tehḍer fell-asen, ɛla kulli ḥal. Déjà, c'est l'année passée, yiwen ad sen-nefk lqima déjà bac nehḍer fell-asen, c'est xaṭer déjà fkan des mauvaises images nekkni, yani, c'est tellement, ur sɛan ara le nombre-nsen, c'est tellement irrelevant, c'est pas la peine ad nehḍer fell-asen. Remḍan-agi, gma-tneɣ Salim, partout, amek i k-d-yenna Ḥamid, dans le monde, ad truḥeḍ ɣer Alger, ad tafeḍ wigad yuẓamen, wigad yuẓamen, ad truḥeḍ ɣer Wehran, ad tafeḍ wigad. Bien sûr. Wigi ɛla ḥsab amek yefhem bnadem, amek ccexsiya. Ça veut pas dire yiwen mu yuẓam ara, semma ccɣel ur yelha ara. Maɛlic, il faut respecter, même les Anglais nxeddem dagi kid-sen, ad k-iwali d ineslem, ma twaliḍ ad yečč, ad k-yini sorry, zeɛma semmeḥ-iyi, ad s-tiniḍ non, tzemreḍ ad teččeḍ, y a pas de problème. Nekkni di tmurt, ma yiwen, par exemple, llan ugad ur yettuẓamen ara. Ilaq s tuffra, ad teččeḍ s tuffra, semma il faut pas, respect, yani. Il faut respecter les autres. Wigad-nni ur yettuẓamen ara, ma tqeṣṣreḍ akkagi, ad k-yini suis libre, ma nṣumc, ma tfahmeḍ. Est-ce que nekkni, la question qu'il faut poser, est-ce que bnadem-agi ara k-d-yinin-agi, il a compris le message, il a bien compris l'islam, est-ce que nekkni nessefhem-as, est-ce que nekkni nesleḥqen-as rrisala? C'est un problème, a xuya Ḥamid. Tagi, wallah lɛaḍim, mi xedmeɣ yiwet ccarika dagi, wallah lɛaḍim, ça m'a marqué, j'ai jamais, yiwen manager-inu, yani, wana ɛla ṭul lɛam d asekran. C'est un Scottish, di Scotland. Wallahi, normalement, ki tteffɣeɣ-d ɣef 4. Lweqt-nni lmeɣreb, 3:15. Iban ki nniɣ-as, ssmana avant, nniɣ-as ilaq ad ruḥeɣ zik, ta, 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 Remḍan, wakaya. Nniɣ-ak ǧi lweqt ad syaɣ ad hedreɣ akked lmanager ameqqran, u iban 2 jours avant, yenna-ak a Salim ruḥ. Yenna-ak ɣef 3 ruḥ. Iban le jour-nni, le premier jour n Remḍan, ruḥeɣ ad ffɣeɣ akkagi, lsiɣ lqecc-iw ar ula, la yessawel-iyi-d. Yenna-ak ruḥ, ruḥ, Salim, Salim, come, come en anglais. Nniɣ-as balak ibeddel ṛṛay-is, dagi daɣen ad tewt aqerru, ad ruḥeɣ ar ula. Mbeɛd imi ruḥeɣ-as, yenna-ak, acu d-yenna? Yenna-ak, please Salim, say one for me. Tsemma, ad teswired dduɛa-ina. Wagi, yani, c'est un Scottish, mačči musulman. Dagi, a Salim, dagi, l'Angleterre, aṭas i ikeččmen ar lislam. Tulawin, irgazen, teččur. Ad truḥeḍ, par exemple, à l'Allemagne, ad truḥeḍ en Amérique, partout. Ayɣer? Parce que lɛibad-agi, tella kra la logique, mi ara sen-tessefhmeḍ neɣ acu, ad sen-tefkeḍ les raisons ayɣer keččini d ineslem, ilaq ad tesɛuḍ un certain niveau. Wala des fois, Muḥemmed, wallah, bla ma thedreḍ-as. Bla ma thedreḍ, muɛamala, lxedma-inek, tu es sérieux, ddin, lmuɛamala, d acu i iḍerrun di Lezzayer, c'est autre chose. Eh ben, nekkini nnan-iyi-d, kima ruḥen lǧameɛ, sdaxel lǧameɛ, Déjà, premièrement, yiwen ad ikkes ssebbaḍ-nni-s, snukren daxel lǧameɛ, ɛǧaba. En plus, widak yettẓallan, ttemwaten akkagi, ẓriɣ wi d-yennan, ilindi mi ruḥeɣ ar Lezzayer, nnan-iyi-d ruḥ ar lǧameɛ ad ẓalleɣ, rewleɣ. Nniɣ-as i wacu? Parce que ccɣel, ttruḥun akk akka, mkul yiwen, ya nafsi, ya nafsi. Sdaxel, ass-agi, sdaxel lǧameɛ, teddun ɣer tẓallit. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ddin lmuɛamala, ma d agla yiwen ad d-yefk akka ṣṣura lɛali n lislam, am nekkni, am d-nniḍ akka dagi, nekkni nettsigi, surtout kenwi balki argaz ur nettban ara, nekkni s lxir nettban akka, mkul yiwen ilaq ad d-yefk ṣṣura lɛali i lislam, i wakken lkafir-nni, mačči lkafir, astaɣfirullah ya Rebbi, win yellan d ineslem, ad as-nefk, yeɛni, l'image lɛali. Même dagi, Suɛad, l'expérience-nneɣ, même di l'Angleterre, nemlil-d medden des scientifiques. C'est des scientifiques, tura ilaq ad teẓreḍ belli nekkni nesɛa aṭas n leḥwayeǧ di lislam à haut niveau. Est-ce que nekkni s inselmen nelḥeq ad nefhem acu yellan, ad nefhem u ad nessefhem. Nelḥeq parce que ma k-yini Allah subḥanahu wa taɛala, yenna-as i yiwen, "هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين." Yeɛni keččini, quand tu demandes lburhan i yiwen, ilaq ad tesɛuḍ lburhan akter. Est-ce que nekkni on maîtrise acu yellan di lektab? Llan aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Semma c'est pour ça, mi ara tleḥqeḍ, non seulement lmuɛamala, qal ilaq ad tesɛuḍ le bagage. Est-ce que nekkni, tura, l'umma lislamiyya nesɛa le bagage-agi? Llan kra xeddmen, ttḥerriken, ttqenniɛen medden, xeddmen les débats, tout ça. Mais ilaq un bagage meqqar, ilaq lɛilm d ameqqran. La preuve, Ḥamid. Annect-agi, semḥet-iyi, yeɛni, ad awen-d-iniɣ. Nekkini, yeɛni, urzeɣ taqsiṭ-agi, yeɛni, le problème-agi, ar s azabu n Lezzayer. Parce que lukan vraiment d win i yebɣan ad ixdem, talli annect-agi, a Muḥemmed, di le primaire. Di le primaire ad xedmen des matières, justement, ɣef iǧal n wanect-agi, ad d-ikker uqcic, les matières tarbiya islamiyya. Islamiyya. Ẓer kic, ben, bac, yani, kic bid Rebbi, xaṭer xaṭer ma tarbiya islamiyya, ma s-d-yiwen tarbiya islamiyya, ur fehhem ara d acu d tarbiya islamiyya. Iɣer ad truḥeḍ ad tesɣreḍ kan Lqur'an akkagi, ad tesfeḍ cwiya laḥadit, ad teččeḍ akkagi, ad terseḍ akkagi, ad telḥuḍ akkagi. Mais il y a plus, mais malgré tigad-agi, cwiya akka d-theddreḍ, nekk wellah cfiɣ, nekkini amek i ɣ-d-ttaken tarbiya islamiyya-agi, une fois par semaine, melmi tt-id-ttarran, ttarran-tt-id des fois larebɛa tameddit, zeɛma la fin de semaine, medden kkaɛ ttarǧun kan le week-end. Ad tt-id-qqaren wa d-yas, wa d-yettas ara. Tsemma pour dire comme quoi, déjà, même la base kan, yeɛni akken ur s-ttaken ara lqima. Ḥamid, Allah subḥanahu wa taɛala, bac ad tleḥqeḍ ad tfehmeḍ tawḥid al-uluhiyya, ar-rububiyya, lacya-agi, ilaq lɛilm, bla tamusni ur tleḥqeḍ ara. Kini, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Umbeɛd akini, les trois facteurs de la connaissance universelle. Akini, ومن الناس من يجادل في الله, lḥaǧa tameqqrant, بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Les trois facteurs. Lɛilm, c'est l'essentiel, s yes ara tleḥqeḍ. Est-ce que nekkni nsers lɛilm bac ad nelḥeq ɣer ṣṣeḥ? C'est très important. Tura, par exemple, même wigi mi d-neqqar rewlen di domaine n lɛilm, ṣaḥ rewlen, leḥqen à un certain niveau. Semma mi ara d-taseḍ ɣer Lqur'an, ad d-taseḍ ɣer lweḥy, ad tafeḍ belli ihedder-d kra n leḥwayeǧ, même nihni les scientifiques, mi keččmen ddin-agi, yenna-yak lɛilm-agi-nneɣ, akk i nxeddem akkagi, semma lḥaǧa-agi, semma par rapport ar ɣur-s, c'est pour ça que, Ccix, niveau-nneɣ, wara les musulmans da newweḍ, yeɛni akkenni, macallah, tura di l'Europe, acu keččmen l'islam, yeɛni Rebbi lɛalamin. Parce que di fhem, ad iwali la logique, ad tafeḍ ad iɣer akk les livres, parce que s leqraya tleḥqeḍ, il faut donner la chance i medden. Par exemple, même tufiḍ amek i k-d-yenna yiwen ur yuẓam ara, yiwen ur yuẓam ara, il faut le comprendre. Ayɣer? Salim, il a bien. Teẓriḍ d acu i iweɛren, win akken ur nefhim ara, win akken ur neɣri ara, i iweɛren bac ad as-tesfehmeḍ ddin. Xaṭer netta, il a un certain niveau, yeḥbes deg-s, il peut pas y aller au-delà. Donc, llant kra n temsalin di ddin, ḥwaǧent un très grand niveau. Wigah-agi nettwali di tmura-agi n l'Europe, acimi keččmen ar ddin akka kan? Ttuɣ des professeurs. Aṭas i keččmen. Tella, awal-ik d ameqqran, mi d-tenniḍ les professeurs, a Ḥamid, yella un professeur dans le domaine de la génétique. Wagi, c'est lui qui est derrière le projet, le génome. Semma le génome, c'est les gènes i yellan ar daxel la cellule, ufan-d akk la cartographie-ines, tfehmeḍ? Ufan-d akk les billions, les gènes, les milliards les gènes i yellan ar daxel la cellule. Wagi, ula ara iɛebbed akk, ula ara yettamen belli yella lxalq, yella c'est un athée. Umbeɛd, yella ixeddem la chimie, yesɛa le PhD di la chimie, umbeɛd ixdem la génétique, la médecine, umbeɛd, yenna-yak mi ttemliliɣ les malades, c'est des chrétiens, ttemliliɣ, walaɣ la force-nni sɛan akkenni, umbeɛd bdiɣ ttxemmimeɣ. Wagi yura taktabt, umbeɛd même nceggeɛ-as des emails, tout ça. Nesteqsa-t. Yenna-k nekkni ad nettqeṣṣir akked medden tura, les grands scientifiques, pour les convaincre avec les lois de la nature-agi i yellan akk, Rebbi subḥanahu wa taɛala, les lois-agi i d-issers, bac ad amnen yella lxaleq. Umbeɛd ad nuɣal ad nehḍer ɣef les livres-agi d-inezzel Allah subḥanahu wa taɛala. Keččini mi ara tvérifiyeḍ, ɣer kullec, acu tzemreḍ ad teɣreḍ, ɣer-it, ad tleḥqeḍ à la vérité. Ṣaḥ a Muḥemmed, tura nekkni wigad yettwalin akka, akken ok, awal-agi-nwen yecbeḥ, awal-agi-nwen yelha, l'islam ɛaḍim. Bṣaḥ la pratique, nettwali la vie de tous les jours, muqel les musulmans, yeɛni, faut dire la vérité, on est les derniers dans tous les domaines. Keččini taktabt-agi, mi ara d-ters, yenna-k: وما أرسلناك إلا رحمة للناس، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إلا رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Rebbi iceggeɛ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mačči nekkni kan Iɛraben, neɣ Leqbayel, neɣ iceggeɛ-t-id akk i medden. Donc, wigi, c'est des sociétés xedmen, leḥqen lɛilm, keččini ur telḥiqeḍ ara. Mačči ara kan ad nxemmem. Tu peux trouver keččini des musulmans, c'est des grands scientifiques, ɛacen di Lmarikan, ɛacen di Lkanada, ɛacen di Ljapun, ad ten-id-nejbed yiwen yiwen. Bṣaḥ awal-agi a Muḥemmed, ad k-d-iniɣ, wagi, wagi, xaṭer ɛacen di Marikan, xaṭer ɛacen di Ljapun. Bṣaḥ wagi, lukan ad yili yettɛici di Tunes, neɣ yettɛici di Libya, neɣ yettɛici di Maṣer, neɣ di Lezzayer, ur tettafeḍ ara, ur tselleḍ ara kɛa meskin fell-as. Mais wagi mačči d l'islam. Wagi, c'est d wigi qui disent on représente l'islam, l'islam bari. Même Rebbi yenna-yak, même lkafer, ak-yenna amek wigi, ils sont faibles, ils sont kagi, mais mazal ddin-agi ileḥḥu. Rebbi yenna-d: يئس الذين كفروا من دينكم. ليس منكم، من دينكم. Ddin-agi ɛaḍim. Tfehmeḍ? Keččini ara t-icerrfen ma tkecmeḍ. Tfehmeḍ? Donc, nekkni, ça veut pas dire ad teṭṭaksiḍ iman-ik d ineslem, u nta rak ḥaǧa kbira, u nta walu. D keččini walu, l'islam, ma sha Allah. Tḥeb tedxel fi l'islam, tɛa ṣṣeḥ, d wagi d l'islam. Ayɣer da? Mačči ça veut pas dire akini zeɛma d l'islam i ɣ-yerran ar deffir. Nekkni i yerran iman-nneɣ ar deffir. Exactement. Parce que ur netbiɛ ara. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Anda-t lɛilm-agi? Txuṣṣ daɣen lḥaǧa. Yenna-yak: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق. من يرى الذي أنزل؟ الذين أوتوا العلم، mačči d ḥseb. Twalaḍ aṭas wigad yekkaten tura l'islam di tmurt-nneɣ, donc, lakin nmuqel kun s les musulmans, aql-i kun wa l'islam-agi. C'est très important de préciser comme quoi sexlaḍ ara entre un musulman et l'islam. Bien sûr. Yerna daɣen tella yiwet lḥaǧa, il faut bien comprendre ça daɣen. Il y a le rôle de l'État dans tout ça, Salim. Ma twaliḍ zik-nni, leǧwameɛ llan, nekk lliɣ d amecṭuḥ, kecmeɣ ɣer lǧameɛ, j'avais 3 ans di leɛmer-iw asmi kecmeɣ ɣer lǧameɛ, qqareɣ dinna, ur d-ffiɣeɣ ara si lǧameɛ armi ur ẓriɣ ara l'âge, yeɛni, ɣriɣ dinna, nxeddem lḥalaqat, nxeddem ayen ddurus, yeɛni, lǧameɛ, c'était un deuxième monde-nneɣ nekkni. Il était ouvert 24 heures sur 24, yiwen ur t-iɣelleq yiwen. Et puis bdan dinna les lois, ttṣubbut, ilaq lǧameɛ ad iɣleq, ur ilaq ara ad txedmem lḥalaqat, ur ilaq ara ad txedmem. Dɣa yella, yeɛni vraiment smecṭḥen ayen at isem-is le rôle de la mosquée, tuɣal lǧameɛ ur ixeddem ara ayen akken ilaq ad ixdem. Dɣa uɣalen medden, au lieu ad qqimen di lǧameɛ, ttɣimin di berra a Salim, u berra a Muḥemmed ur ttrebbi ara berra, berra ad testahlem la drogue, akramakum Allah, ad ken-testahlem ccrab, akramakum Allah, ḥaǧa leḥwayeǧ-nni. Balak, le résumé, la responsabilité les deux côtés, yeɛni azabu, neɣ le système, mačči ɣer Lezzayer, nhedder nekkni ma nhedder. Nekkni nhedder ɣef Lezzayer. C'est tout le monde des musulmans. Naɛam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, Salim, quelles sont, neɣ acu-t les étapes i yexdem azabu-nneɣ pour propager tamussni di tmurt? Est-ce que kečči lukan ad d-steqsiɣ d Azzayri, ad d-steqsiɣ Suɛad, ad k-id-steqsiɣ keččini, d acu i yerra azabu-agi di tmurt-nneɣ pour faire une révolution du savoir, neɣ une révolution scientifique, bac Zemreɣ ad k-d-rreɣ, Muḥemmed, kina, ma cfiɣ di tmenyinat, il y avait une conférence internationale, yettawi-d Lɣazali, yettawi-d Lqerḍawi, yettawi-d, mbeɛd ila, on a ouvert الجامعة الإسلامية، أكبر جامعة في l'Afrique. Xaṭi, xaṭi, mačči Lɣazali, raḥimahullah. Wagi weḥd-s, mačči ɣef ddin-agi, il y a pas de conférence déjà. Y a pas de conférence. Ulac, même imusnawen neqsen. Ulac, ixuṣ, ixuṣ mliḥ. Deuxième des choses. Ad k-ǧebdeɣ, par exemple, nekkni nezdeɣ lǧiha n Islington akka. Ad tḥesbeḍ acḥal les bibliothèques i yellan dinna, balak lukan ad ten-tḥesbeḍ akk, lli ɛeddan akk les bibliothèques i yellan di l'Algérie. Di l'Algérie, complet. Bien sûr, ah ouais. Wagi c'est un problème. Keččini, par exemple, ccɛeb yelluẓ, yeḥwaǧ ad iɣer taktabt. Fahem? Ad tɣelqeḍ fell-as kullec. Il faut, par exemple, ad tafeḍ une bibliothèque, l'accès i yellan ar daxel, ḥaca les étudiants. Ccɛeb ttmariḥ fi lqahwa, ḍreb nṣ nṣ, wala asmi k-is-qqaren espresso, u qqim teqqram awal ɣer lǧanan-nni. Dagi, xuya Salim, dagi ttxelliṣen medden. Ad tkecmeḍ à la bibliothèque, l'audiovisuel, tiktabin, ɣer acu k-yehwa, l'internet. Non seulement ça, Smail, j'ouvre le champ. Semḥ ma xuya, awal-nwen meqqar, wala tiɣimi kudun tban tameɛzuzt, mais ay semḥem, ay d-qqaren lweqt ikfa. Ncallah, ad wen-d-iniɣ aṭas, barakallahu fik. Ma tebɣiḍ a Ḥami, ma teɛyiḍ ara, ma k-yenɣa ara Remḍan. Ad d-iniɣ a Suɛad, barakallahu fik, ma bɣiḍ awal. Ad d-iniɣ widak akk ɣ-d-yettwalin, Remḍan n lehna, Remḍan n lbaraka, profitiwt, wagi d Remḍan, win ara ixedmen kra n ḥaǧa lxir, wagi ɛitq min nnar, yeɛni ddunit-agi ur teswi walu. A Ḥami, ma yella tebɣiḍ ad d-tefkeḍ kac mawɛiḍa ṣaɣira, d acu ad d-iniɣ, ṣaḥa fṭurkem, ncallah d Remḍan deg ara nekkes ayen, ncallah ara nekkes ayen ad aɣ-isbeɛden sɣur Rebbi, u ad d-nawi ncallah ayen aɣ-yesqerben encore plus ar Rebbi lɛalamin. Barakallahu fik, Muḥemmed Caref. Nekkini ad sen-iniɣ akk lli i tmurt n Lezzayer, i ugdud n Lezzayer, Remḍan aseɛdi d ameqqran, ncallah ad sɛeddiɣ message. Ma yella yiwen yettess ccrab, ncallah, wagi d ccher ad yeḥbes yes. Ma yella yettess yiwen ddexxan, ad yeḥbes. Ma yella yiwen yettess la drogue ara iḍurren ṣṣeḥḥa-ines, ncallah, ad yeḥbes di Remḍan-agi. Ad sen-nedɛu kulli s lxir, nettemyasen ḥaca lxir, ncallah. Amin. Barakallahu fikum. Nekk ad as-iniɣ i l'entraîneur n l'équipe nationale, qqim, ur ttruḥ ara, neḥwaǧ-ik, nesɛa la Coupe d'Afrique, la 2 ans, ad k-neḥwaǧ. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, Rebbi, ad iqbel Rebbi Remḍan-nwen, ad iqbel Rebbi ṣṣiyam-nwen, ad iqbel Rebbi qiyam-nwen, kunwi akk ad yettwalin, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam u lqiyam. U dduɛit-aneɣ akk yid-wen, kun han Suɛad, Ḥamid, Muḥemmed, nekkini, neḥwaǧ dduɛa-nwen. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah, tiɣimi-agi ad tili kul yum, azekka, ncallah, d lweqt-agi, ad teqqimem akk yid-neɣ, ad tefkem, ncallah, nesɛa lFacebook, nesɛa Twitter, ad tefkem ṛṛay-nwen, ad tceggɛem acu tebɣam, acu tebɣam les sujets. Merḥba yes-wen, melmi wen-yehwa, wen-d-iniɣ aɛṭikum ṣṣeḥḥa mi teqqimem akk yid-neɣ. Barakallahu fikum, ṣaḥa Remḍankum, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.